Juulli tassaavoq ilaqutariippassuit ataatsimoorfigisartagaat. Asanninneq, nuannisaaqatigiinneq aamma qanilaarneq juullimi soorluli malunnarnerulersartut. Assigiinngitsulli pissutigalugit kalaaleqaterpassuatta maqaasisatik eqqarsaataannarmikkut najorlugit Danmarkimi juullisiortarput. Ilaannikkuariarluni missingisat sakkortuusarput. Angerlarsernerat tamakku pillugit. Kisianni, nå. Ilaquttat, suliffik, ilinniarneq imaluunniit peqqissarneq nunatsinni juullisiorsinnaannginnermut peqqutaaqataasarput. Aavakkunni tassa juullisiorneq, erinarsorneq, tussiarneq, ima aallartittaratsigu immaqa novembarimili imaluunniit oktobarimi ilaannikkut aamma aallartilluta. Taava juullilaarneq ima misiginartarpoq iluami soorlu kalaalioqatigiilluta. Ataatsimoorneq, juullisiulaarneq, tussiarneq, nuannaartarpugut imanna kalaaliulluta ataatsimoorluta juullerpalaartunut atuisarluta. Erinarsoqatigiit Aavaat ukioq manna ukiunik 25-nngortorsiorlutik nalliuttorsiortut sungiusarneranni malinnaavigissavagut. Taakkunanilu peqataasartut ilaat Birgitte Mølgaard Nielsen aka Johanne Wiele Petersen aamma Jørgen Petersen pulaarumaarlutigit. Taakku saniatigut Københavnimi peqqissartut illuannut aamma alakkaatilaarumaarumaarpugut. Ajunaanera kisianni qaammatikkaartumik nikillattaarnikuuvugut soorlu gruppeqatigiikkaarluta. Soorlu uaniippoq massakkut taakku gruppeqatigivakka uani issiasartut. Kaja Mølgaard Broberg ilinniarnerminut atatillugu juullinngilaarnerani misilitsittussaq Qeqertarsuarmut angerlarluni juullisioriarsinnaanngitsoq aamma naapissavarput. Juulli upperiuaannagara juulliusoq. Soorlu kaperlattumi apuup qaammaqqutaalluni juullip pinnersaatai tamakku qullikujussuit qulleqqat ikumasut. Soorlu qaammatigiittoq eqqaamajuaannartarakku taanna juulli. Taava takorluuleraangakku. Soorlu maqaasiumertarpara. Uani aallakaatitami takusaqarfigisassatta tusagaqarfigisassattalu oqaluttuassaraat Danmarkimi juulli. Naneruutinnguit taarsuup nalaani alianaaqutit, qaammaqqutit. Tassa juullimut imaluunniit juullilaarluta mamartuutissatsinni ulitaliorpunga. Kikkut tamarmik mamarisartagaat. Ilulissani juullisiortussaagaluarlunga maani ilaquttama aamma mamartuutissaanni sanasarpunga kaagiaqqat assigiinngitsut juullimut alianaaqutissat. En, to, tre nungupalluttarput. Mamartarnermut aamma kaffisuutigalugit. Uanga Birgitte Mølgaard Nielsen aka Ilulissani inuullungalu peroriartorpunga. Taava 87-imi maanga taamani aapparalu maanga Danmarkimut nuuppugut. Maani sulisussaammat taava uanga nooqataavunga. Immaqa ukioq ataaseq imanna Susaqarpianngeriarlunga taava Air Greenlandip imaluunniit Grønlandsflyusut taamani. Aasaanerani ikiortaallunga aallartippunga. Tassa taamanersuarlili timmisartortarlunga. Qangaliusimassuit immaqa anaanama ilinniartittarpaatigut angajoralu meeraallutali. Imanna ulutaliorlunilu, kaagiliorlunilu tassa misiliitittarpaatigut. Immaqa taamanersuarluni taakkua peroriartorninni nassatakka ingerlateqqippakka massakkut. Maani inuuni tassa nooqqaarama, Københavnimi aamaarami najugaqarpunga aapparalu taamani. Taava Nørrebromi nuullunga aamma. Pissanganartorsuuvoq taamani aamma ilaa inuusuttunngooriarama nuanneqaaq. Taava uiga massakkut naapikkakku Københavnimi Nørrebromiissinnarluta maanga Smørumimut nuukkatta. Danmarkimiinneq nuannareqaara. Misigisat nuannersut, inuuneq nuannersoq, inissisimaffigeqaara soorlu toqqammavigalugu imanna, qanoq taasarpaa, toqqissisimallunga inuuvunga. Soorunalimi nunatsinnut kallattaartarnera aamma iluaqutaasarpoq, imannak maqaasineq annertuallaarneq ajorpoq. Periarfissaqarama nunatsinnut kallattaartarnermut. Ukioq manna qilanaarlunga Ilulissani juullisiussuunga, 22-ni tappuinnassuunga. Anaanaga ilaquttakkalu qatanngutikkalu ilagalugu juullisiussuunga Ilulissani. Erininaqaaq. Meeqqiorattali marlunnik meeraqarpugut. Meeqqiorattali ukiut allortarlugu Ilulissanut juullisiortuaannartarnikuuvugut. Ima massakkut meeqqakka inersimasuugami tassa ilaassanngallat, uanga ima attattuassuara taanna ukioq allortarlugu nunatsinni juullisiorneq. Pingaartittarakku assut. Ukua imaattoq. Erinarsuutissagut pingasunngorpat juullisiutit. Ima tusarnaartitsinitsinni uanga imaattoq. Oqaluttuarisussaagakkit qallunaatut, qallunaatuunngortillugit suut atorlugit, atornerigut. Taamaammat ullaap tungaani piareersarama qallunaatuunngortitsillunga atugassagut assigiinngitsut nutsilaarlugit. Nutseriniarneq pikkunalaarpoq, ila kalaallisut tussiutit imaluunniit erinarsuutit qanormaa qallunaatut oqartarpugut soorlu imaattoq. Tussiutitut aamma nassuiarniaraanni. Soorlu Guutitta saammaassisitta eqqarsarujorujussuaqqaarlunga aatsaat eqqaavara usimaannaa Gud den nådige eqqaavara. Oqaatsinik ujarlernaqaaq ilaanni. Ilumut nassuiaakkusullugit. Kisianni ajunngilaq. Iluatsilluartaqaagut aatsaat taama misiliinnginnama erinarsortunut imaluunniit tusarnaartitsilluta nassuiaanernut. Taamaammat iluarisimaartaqaat aamma tusarnaartut qallunaat ila kalaallisut tussiartarnigut tiguartinnartut nalunngilagut kisianni aamma iluartarpoq oqaluttuutilaarluni sunaana ima oqaluttuarinngipput tussiarluta imaluunniit erinarsorluta. Juulleriartornerani tassa adventi aallaqqaataaniilli ulappuserlunga aallartittarpunga imannak meeqqagut massakkut inersimasuugaluartut kisianni tassa piareersaatit, pinnersaatit, juullimut tunissutissanik piareersarlunga, kaagiaraliorlunga, taavalu erinarsoqatigiinni aamma aavaakkunni piareersartarpugut assigiinngitsunik pisoqarnissaanut. Nordatlantisk julekoncerti ukiut tamaasa ingerlavoq. Tassunga sungiusartarpugut. aamma naalagiarnissamut juullimut aamma tussiaqattaarnissamut aamma sungiusartarpugut. Piareersaaterpassuit tassa tamakkua sulininnut sanilliullugit aamma angummanniarsarisarpunga ilaatigut kinguaattuulaartarlunga. Uanga Niaqornaarsummiuullunga ila. Niaqornaarsumminngaanniit maanga nuunnikuuvunga Danmarkimut 1995. Taava qatanngutigiinni 13-ini nummer sisamaavunga. Maanga nuunnikuuvunga ukioq ataaseq misiliiniarluta. Kisianni ukioq ataaseq taanna misiliinerput ukiuni 26-nngorput ukioq manna. Ukioq manna qujanartumik freertussaagama sulininni maani juullisiortussaavugut. Panikka ernutakka ilagalugit. Soorunalimi aamma ilaquttagut Kalaallit Nunaanniittut eqqarsaatigissavagut. Nuannertaqaaq ataatsimuulaarluni juullimut. Ernuttat poortugarsigaangamik nuannertarami, ammaaleraangami ilaa nuannaarlutik, assut nuannertarput isigalugit. Una kunngissarlu Victoria, Sverigemi dronninngissaq. Taakkununnga aavaakkunni tusarnaartitsigatta umiarsuarmi taanna assi aajuna. Taavalu aamma una ICC-mi Canadamiilluta assilissaq aamma tassa. Tassa nalliuttorsuit qallileraangatta soorunami aamma poortugassat ernutaqarama, qulaaluat suliluunniit juulleqqajaanngitsoq Kalaallit Nunaannut aamma nassiussassat suliarisarpagut nassiullugillu akikinnerussammat umiarsuakkut. Taavalu ernutagut aamma poortugassaat. Ukioq manna juullisiunissarput suli iluamik annertunerusumik eqqartoqanngilarput. Pissutigalugu corona ilaa taanna aamma inuit qassit ataatsimuussappat ukiugatta imaalinnikuugatta ilaqutannguagut naaffeqarlugit. Allatut ajornaqarneq naafferartussaagatsigit aamma massakkut pissanganarpoq qanoq ingerlanissaa. Kaajamik ateqarpunga, Kaaja Mølgaard Broberg. Qeqertarsuarminngaanneerpunga. Maani Danmarkimi social- og sundhedshjælperitut ilinniartussanngorpunga. Ilinniarpunga. Suu. Men vi har også dansk eksamen. Men den er først til 17. december. 17. december. Ja, er du så klar? Nej. Jo, lidt måske. Lidt? Nå, okay. Ja. Har du opgaver? Har du nogle opgaver? Siullermik misigerusuttuaannarnikuuara Danmarkimi ilinniagaqarlunga arlaannik tassami. Taava højskolernikuugama taavalu naapitsillunga. Taava aappara ilinniartussaagami ilinniagaalu maani taamaallaat Københavnimiilluni. Taava ujartornikuuara suna ilinniagaq maani Københavnimi ingerlassinnaanerlugu uannut tulluuttoq. Taavalu nassaaralugu taanna social- og sundhedshjælperinngorniarnissaq. Massakkut ilinniarfinniippugut, social- og sundhedsuddannelsessted. Aap. Ataatsimoorluta tamaani atuartuuvugut, assistentivugut taavalu hjælperimut. Qamaniittarpugut. Qamani. Aamma klasserput. Taava atuaqatigiit 25-vugut. Taava ilinniartitsisugut paarlakaattarput. Soorlu. Ilaanni sapaatip akunnera ilinniartitsisut ataasiusinnaasarpoq kisianni sammisat assigiinngitsut. Ataasinngornermi tallimanngornermut atuarfimmiittarpugut. Arfineq-pingasunut, qulalunut tanneq pingasuniit marluk pingasut tungaanut. Massakkut grundforløb 2 ingerlappara aggustiminngaanniit januaarip qulingata missaanut, taava praktikkerlungalu atuarlungalu aallartissuunga januaarip isikkarnani. Suu, taava taanna ingerlassooq decembarip tungaanut. Nuannarisorujussuuara, pikkunareqqaalaaraluarpara ammarneq ajulilaarnikuugama qallunaatut, aamma kisianni akuleriinnermut ukiui sannikinganeri sungiukkuminaatsilaarnikuugakku, massakkut nuannarisorujuuara ataatsimoortorujussuugatta. Suu, unganartorujuuvoq. Maaniiginnartussanngornikuuvugut ukioq manna. Takorloornikuugaluaratsigu angerlassalluta. Taava kisianni aatsaat 23-ni atuarunnaartussaagama maani juullisiussuugut aapparma ilaqutaani Roskildemi. Suu. Taava kisianni orninnera juullip allaalaartorujussuuvoq sungiusimasamiik maani nammineq juulleriartuaarluni. Illoqarfeerannguaminngaanneerama tassami taavalu sungiusimallunga illoqarfeerannguit. Aallaqqaammut maanga tikeqqaarluni nipi sungiukkuminaappoq. Taavalu inuppassuit assigiinngitsorpassuit tassami. Iluartorujussuusarpoq nammineq kinaassuseqarsinnaalluni. Kisianni aamma inuuneq sungiusimasaq nipaatsumik maqaasinartarluni. Uannut una nerusumik maluginiartarpara soorlu maqaasisarlugu, inussiarnersuuneq qanilaassuseq. Soorlu naapikkuminartorpassuusarput nalugaluarlugilluunniit taavalu ikiuiumatorujussuusarlutik. Soorlu imaattuunngikkaluartoq nammineq ujartorlugit kisianni inuit namminneq takkuttut qanoq issuunga. Soorlu hai, ilassilaarninnguarluni uannut isumaqarsuartarami. Inooriaatsimut tulluussartareerama pulalluartorujuunikuuvunga. Soorlu ilaanni pikkunartarpoq kisianni nuannareqaara maanilu. Danmarkimi juullisiortariaqartartut aamma tassaasarput peqqissartut. Københavnimi peqqissartut illuat sapaassuarmi siullermi pulaalaarparput. Maani peqqissartut ilaat juullinnginnerani nunatsinnut angerlarsinnaasarput, ilaqarpulli peqquteqavillutik Danmarkimi juullisiortariaqartartut. Uanga tassa Marius Frederiksenimik ateqarpunga. Nuliara Johanne Frederiksen, tamaaniippagut ukiut pingajussaat. Maanga ullut tallimaannaat aaversikkiartorlunga suna nappaatiginerlugu paasinialermassuk tamaannaratta ullut tallimat ukiut pingasunngulerpagut januaarip 24-ani. Angerlaqusaanngivippugut, tassa nappaatiga pillugu patikkut kræfterama. Nalliuttorsuit qanilliartornerat eqqarsaateqarnarsinnaasaqaaq. Qanigisalli najorsinnaanngisat eqqarsaatigisarneri aamma nakussassaataasinnaasarpoq. Aappaatigut oqimaattaraluarpoq kisianni nappaatinnut akuersinikuugama nakuuniarnartartorujussuuvoq. Aamma kinguaaqaratta nammineq nereqartut sisamanik marlunnguanillu nutaqarluta. Aamma taakku ilanngerusoqqikkatsigu inuunitta ilaanni qaquguugaluarnerpoq. Taakku nukittoqutaasarput assorujussuaq. Peqqissarnerullu nalaani aqqusaakkat imaannaasanngimmata peqqissaqatinik ataatsimooqateqarsinnaaneq aamma iluaqutaasarpoq. Maani ataqatigiinnerput nuannersorujussuusarpoq. Ingammik uagut ajunngikkaangama unnukkut maaniittualaartarpugut, oqaluttuuttaartut, ilaa qivittulikkersaartut, ilaa allanik quianartunik oqaluttuartut. Taamaalilluta uatsinnut nukittorsaqatigiittarpugut. Aamma inoqarpoq akuleruppallaarusunngitsunik aallaqqaammut, kisianni kisimiitillugit imatut naammattuutuarlugit oqaloqatiginngagatsigit, soorlu uangaluunniit imaluunniit nuliara peqatigalugu ammariartulertarput taavalu peqataalerlutik. Taakkuuppummi ammannginnikkunik soorlu alloriaqqinnissaminnut periarfissaqarpiarneq ajortut. Inuppassuit ilisarisimalernikuuvugut ukiuni taakkunani. Juullikkunni pilluakkalaarnartut ilagisarpaat nerilluataarneq. Danmarkimilu najugallit maani juullisiussatillutik aamma nerisassaaleqineq ajorput. Juullikkunni Kalaallit Nunaanninngaanniit tuttumernit aamma ilaannikkut ilaasarama aavariartunut nuannarisarakkit tamakku tuttut neqaa nerissallunga aamma. Taavalu andistreg puulukiminermillu ilallunga. Nuannertarpoq aamma ataatsimoorluta kikkut ernutagut assigiinngittarami ilaanni, ilaa neqitorusuttut ilaa arlaat immaqa aalisakkat tamakku tamaasa suliarsarpugut. Taavalu aamma qanormaa kaangiaqqat assigiinngitsut kaagillu. Maani Danmarkimi imaattoq tassa taakkua qallunaat ilaa nerisartagaat flæskesteg, andesteg, risalamandelu. Taakkua tassa nerisarpagut. Nunatsinni juulliaqqami aamma taamaattarpoq nunatsinni. Taava juullerujukkunni imaluunniit juullip aappaani kalaaliminertoqatigiilluta. Tuttut imaluunniit allat panertutulluta imaluunniit mattaat. Taakkua nerisarpagut. Qaammaqqut una. Ukiut qaammassaani. Annaalliaannaa. Erinarsoqatigiit Aavaat maanna siulittaasorisaat Jørgen Petersen ukiuni 26-nngulersuni Danmarkimi najugaqarpoq. Juullikkunnilu aamma taakku nerilluataartarput. Kalaaliminernik pissarsisaratta nunatsinninngaanniit taamaattumik kalaaliminertortuaannaasappugut. Imaluunniit juullikkunni qallunaatut imanna aappaqarpunga qallunaamik kisianni sungiusimaannarpara aamma kalaallisut nereqataalluni taava immaqa apeqqutaanerusarpoq taassuma aapparma qanoq ileqqutit atorusutsigineraat imaluunniit qaqugukkut soraassuunga qaqugukkut juullikkunni. Taamaammat nerisartakkagut assigiinngitsunik aalajangersimanngillat imanna juullimi nerisartakkat. Ilimagisorujuuara nereqatigiissasugut aamma taamatut qallunaat julefrokosti atoqqillugu soorlu nerisassat paarlakaajaatiusallugit ikalaartorujussuulluta. Kisianni pissanganarpoq taama ikatsigineq ajorpoq. Suu. Aavaakkunni kalaallisuut pisariaqartorujuugamik qanorma aaqqissorlugillu pisarnissaat. Atortorujuugatsigit ukiuni 25-ni. Taava ilaannaariarlutik soorlu atorpallaaraangamik nungullartarnerit tamakkua pisariaqartorujuupput suliarinissaat. Uanga aajuna soorlu kalaallisut nuilaqutikka suliarinikuuakka. Aajuna qungasequtiga, qungasequtinnguara sequmilermat nutaamik sanavunga. Nammineq qalipallugit, nammineq sanallugit titartarlugit. Taavalu aakku anaanama suliai. Uku aamma allat suliarivaat. Erinarsoqatigiit Aavaat ukioq manna ukiunik 25-nngortorsiorlutik nalliuttorsiortut Henriette Berthelsenimit pilersinneqarput. DR-illu juullimut inuulluaqqusisarnerpassuini erinarsortuartarlutik. Ukiut ingerlaneranni erinarsoqatigiinni ilaasortaasarsimasut katillugit 300 missaaniipput. Aqutsisuusarsimasut maanna aqutsisoq ilanngullugu tallimat. Siulittaasut arfineq-marluk kiisalu ataqqinaammik ilaasortat sisamat. Ataqqinaammik ilaasortat ilagaat Johanne Wiele Petersen. Juullikkut nalaanni nuannarisarpara uanga Aavaakkunni ilaagama ukiut 25. Sungiusarneq, juullimut piareersarneq, juullerpalaartut nuannersut, tarnimmut nuannertaramik tamakku. Aallarteqqaarpiarnialeratta taava kalerrinneqarpunga ataatsimoorniartut. Ilaasinnaanersunga. Takkuppunga. Ilaarusukkama aamma Kalaallit Nunaanni erinarsoqatigiinnut ilaasarnikuugama inuusuttunnguullungali ataatama ilaginikuummanga. Nuannarisarakku taanna erinarsorneq. Ataatsimoornialeratta assut pissangavunga qanoq ingerlassasoq. Sunaaffa tallimaannaalluta ataatsimooqqaarpugut. Taavalu nuanneqaaq assut nukittornartarami taanna erinarsorneq tarnikkut timikkullu nakussassaatasarami. Ja, altid du samler plus. Ja, og vi gør det en gang til, bare første vers, for at prøve nu. Allaniarpoq soorlu meeraagallaratta nunaqarfimmi juulli tusaqqaartalertarparput tussiartunik, erinarsortunik, taava juullimut tusarnaartitsinissatsinni, naalagaanilu erinarsornissatsinni, piareersarnitsinni juulli atortaqaarput taamatut. Taava palasip suleqatigileriarakku ilaanni ullaakkut qulingiluanut anigumut unnukkut arfineq-pingasunut angerlartarlunga soorlu juulliaqqami, juullillu ulluani ima. Taamaammat juulli assigiinngitsorpoq parujunngorlugu misigisarpara maani juullisiortarninni. Perfekt. Aavaakkunni tassa juullisiorneq, erinarsorneq, tussiarneq, ima aallartittaratsigu immaqa novembarimili imaluunniit oktobarimi ilaannikkut aamma aallartilluta. Taava juullilaarneq ima misiginartarpoq iluamik soorlu kalaalioqatigiilluta, ataatsimoorneq, juullisiulaarneq, tussiarneq, nuannaartarpugut imannak kalaaliulluta ataatsimoorluta juullerpalaartunut atuisarluta. Veldig bra. Ok, videre. Bra. Bravo. Maluginiakkama annerpaaq taava unaavoq Uagut ila sapaat siullerluunniit persuarsiutigilaartaratsigu soorlu ikiteraluta, pikilluta, soorlu. Taava kisianni una sapaat, sapaassuaq siulleq, imaattoq pakatsilaarpunga, soorlu nalunngikkaluarpara assigiinngitsorpassuarninngaanneersulluta maaniilluta piffimmi. Taava kisianni amigaatigalugit soorlu illunut qiviaraanni ullorissat, qulleeqqat, soorlu takusinnaanissaat. Taava pissanganarpoq juullikkut qanillilluinnarnerat annertunerulaalissanersut, soorlu pikinerat taanna maqaasivara. Qallunaatut juullisiortarpugut, tassa ila juulliaqqami ima unnukkut aatsaat naapilluta, nereqatigiilluta, orpiliarluta, tunissutissanik tunioraalluta imaluunniit pilluta. Taanna pinerusarparput imannarsuaq naalagiartoqarpiarneq ajorput maanngaanniit. Ilaqutariit imaassinnaavoq allat taamaattartut, kisianni uagut piareersarneq aallunnerusaratsigu nerisassiorneq, pinnersaaneq, taanna aallunnerusarparput. Juullip tungaanut immaqa ila Danmarkimi imannak nunatsinnitut ima misigissutsit imaassinnaavoq allaanerulaartarput, nunatsinni naalagiarneq aalluttaratsigu pingaartittorujussuullugu. Taava ila ilaqutariillu ataatsimoortarlutik. Imannak nuannisaarlutik adventip aallaqqaataaniilli taamannak ataatsimoortarneq pisarparput. Danmarkimi immaqa imaannerulaartarpoq soorunalimi ataatsimoortaraluarluta pisussarpassuit ulapputigisarpagut, tunissutissarpassuit, piareersaatissarpassuit, takusassarpassuit, imannak angummanniarsarineq immaqa ulapaarnerusarpugut Danmarkimi nunatsinninut imaattoq assersuutigalugu. Massakkut erinisuttarpunga. Ukiut qangaanerpaani anaanaarussimatsiarnerma kingorna misigileraluarama eriningisaqarnanga. Taamaallaat suliassaannaq ima. Kisianni sivitsoriartortillugu aamma juulli nuannersiartoqqippoq. Pinnersaasiornerit. Massakkut maqaasinaannarpoq taamaallaat julekortiliorsinnaajunnaarnikuugatta e-mailikkut, SMS-ikkut, FaceTime-ikkut tamarmik atulernikuummata julekortiliussaarnera taanna maqaasisarpara. Nunatsinni juullisiorneq, ilaqutariit ataatsimoorlutik taakkua juullisiortarpugut ilaqutariit ataatsimooqqinnaarlutik ilaa. Juullikkunni nuannertarami aamma taanna silatagiaarpaluttut silami tusarnaarlugit illup iluaniit. Taavalu maani soqanngilaq. Ila silatagiaasussinnaanngillat. Kisianni aavaakkunni ilaalluni taanna nuannertaqaaq. Erinnat tussiutillu juullerpaluttut appinneqallattaaleraangata misigissutsitigut attortisimanarsinnaasarput. Pingaartumik juulli qallilluinnartillugu. Nunagisarlu ungasillugu juullerpaluttunik tussiarluni erinarsorlunilu sungiusarnerit aallartikkaangata Kalaallit Nunaannut ungasillisoornarsinnaasarpoq. Ilaannikkuariarluni misigisat sakkortuusarput. angerlarsernerat tamakku pillugit. Kisianni, nå. Nuannertarpoq oqimaattarlunilu. Ja, undskyld. Misigissuseq sakkortusinnaapput ilaanni soorlu angerlarsernerit, ilaarusukkaluarneq. Kisianni allatut ajornaqaaq maaniilluni. Erinarsoqatigiit aavaa uannut nakussassaatigerujussuarnikuuakka. Ilaqutariiunngatta, ilaannikkut ikillisarluta ilaanni allisarluta. Soorunami misigissutsit ilaanni sanngiillinartarpoq. Kisianni sungiusimavarput oqaloqatigereernatta kingorna maaniileqqaaramali, taakkua nukittuffigerusullugit ila. Qanorluunniit siuligaartigisumik tamaaniikkaluarutta allatut ajornartumik. Taakku misigissutsit aamma ungavartilaarneqartaramik. Ingammik atuarfimmi sulinikuuvunga ilinniartigullunga timileriullungalu katillugit ukiut 36 sinnilaarlugit. Napparsimalerama suliunnaarpunga. Soorunami nuliara aamma peqqinnissaqarfimmi suligami ukiut 23-ugunarput. Tassa ataatsikkut tamaaniilerpugut suliffimmi tamaasa tunullugit. Sungiusimavarput atuarfimmi peqqinnissaqarfimmiluunniit tamakku misigissutsit oqimaattut ajalaarnissaat. Kaajap Danmarkimi juullisiorneq 2019-imi højskolernermini misigeqqaarpaa. Taamanikkut imaattoq eqqarsaatiginngilara, kisianni aatsaat juulli allami misigisussaagakku imaappunga, naa, qilanaarnaq, misigilerpara. Taava kisianni soorunami aamma taakku misigissutsit uteqqiillutik. Naa, najulinngilakka ilaquttakka. Suna tamarmi. Taava kisianni misigisassaannartuunerusoq taamani misigaara. Kisianni ukioq manna allatut misigereernikuullugu maani juulli, pikkunaanngilaarlugu aputeqanngitsoq. Imaattoq pikisorujuunngitsut juullimut. Massakkut nammineq uummaritsinniarsarigaluarpara juulleriartornera. Nå ja, den der opgave. Ja. Men du lavede også på den i går, gjorde du ikke? Nej. Aappara assorujussuaq tassa aallarusuinnikuugaluarpoq. Taava kisianni uanga saammarsarnikuuara. Naamik 23-ni atuarunnaartussaagama annaasaqarusunngilanga tiiminik. Maaniiginnartariaqassuugut ukioq manna, aappaagu aallarsinnaagutta aallarumaarpugut tassami. Juullisioriarsinnaagutta. Taava kisianni saammarsanaarsimagunarpunga. Aliattallattaalaarpunga. Kisianni ajunngilaq. Aamma nammineq nuannarisatsinnik piarsuutinnguagut tassa inissitseriaratsigit nuannersisorujuugami maaniilluni. Qanoq? Ajunngilanga. Soorunami. Torrak. Ila. Oi, juulli upperiuaannagara juulliusoq. Kaperlattumi aputeqartoq, Nuummiunngitsoq. Aputeqartoq, Apoqaammaqutaalluni juullip pinnersaatai tamakku qullikujussui qulleqqat ikumasut. Soorlu qaammatigittoq eqqaamajuaannartarakku taanna juulli. Taava takorluuleraangakku. Soorlu maqaasiumertarpara. Juullip tungaanut misigissutsikka paatsiveqanngillat tassami. Aaqqittarput, soorlu maani juullertussaavunga eqqarsaatigileraangakku eqqissiimisarpunga. Taava kisianni takkuteriasaartarpara aamma naa juulli uanga juullera, juullitut nalunngisara angerlarsimaffitsinniippoq Qeqertarsuarmi. Soorlu juulleriartornerani misigisartakkakka eqqarsaatigileraangakkit maaniikkusukkunnaartaraluarpunga. Kisianni ajunngilaq. Aallakaatitaq naggaserlugu uani aallakaatitami pulaarlugit apersukkagut aamma Danmarkimut immiussiartornitsinni Københavnimi kalaallit illuutaanni aamma kalaallit peqqissartut illuanni sapaassuarmi siullermi naapitagut juullimi pilluaqqussuteqartissavagut. Attavigisartakkagut imaluunniit ilaquttat kalaallit illuutaanni suleqataasut tamaasa quttamigerusuppakka, neriuppunga tamassi juullisiorluassassusi ukiortaamullu iserluarlusi. Nalunnginnassavarsi kalaallit illuutaat Københavnimiittoq ilissinnut tamanut ammavoq. Qujanaq. Massakkut uagut ilaqutariissutsinni utoqqartarilingarput, angaannguara Magnu Aasianniittoq utoqqaat illuaniittoq, Magnus Therkelsen. Juullimi asallutik pilluaqquakka, qujanaq ukiorpassuarni ilaqutariitsinnitsinni sunniuteqarluartarsimagavit. Aammalu ilaquttama sinneri Nuummiittut akunnaarmioqatikka tamaasa. Sinerissamilu ilisarisimasakka tamaasa juullimi pilluaqquakka. Tamassi ajunngikkisi. Juullimi pilluaritsi. Ajunngikkisi. Anaana ataata. Tamassi juullimi pilluaritsi. Ukiumullu nutaamut iserluarisi. Immikkut Qeqertarsuarmiut tamassi pilluaritsi. Ilaquttakka uiga utoqqaat illuaniittoq. Ernguttakka, ernutaqqiutikkalu marluk tamaasa, ilaquttagullu tamaasa, Sisimiormiut tamaasa sapaassuarnik pilluaritsi. Naammassigummi angerlarumaarpunga ajunngitsorujussuuvunga. Qujanaq. Ilaquttat ikinngutit Sisimiormiut nunaqqat, Kalaallit Nunatsinneersut tamassi juullimi pilluarisi, ukiortaamullu iserluarisi. Ilaquttakka, meeqqakka, aappara, nalunngisarpassuakkalu suleqatikkalu tamassi sapaassuarnik pilluaritsi. Eqqaamanaqaasi. Ullorsiorluarnissatsinnik sapaassuarsiorluarnissassinnik kissaappassi tamassi. Kalaallit Nunaarmiut tamarmik. Ilaquttakka, qatanngutikka, qitornakka, tamaasa juullimi pilluaqqullugit inuulluarput. Qatannguterpassuakka nunaqarfitsinniittut taavalu Aasianniippoq ataaseq taakkua. Ilaquttarpassuakkalu nunatsinniittut tamaasa ilisarisimasagullu nuliamalu qatannguttai aammalu soraluarpassuit uangalumi juullimi pilluarnartumik. Taavalu atorluajumaartut aamma. Naangajoqqaaverussimagaluartut ukioq manna tamakkinni atorluaanissaanik kissaappakka. Inuunermi ingerlaqqittarpoq. Aamma taakku atorluarumaaraanni neriuppunga taakkua. Juullisiorluarumaartussaanik kissaappakka. Qujanarujussuaq. Juullimi tamassi pilluaritsi aamma inuulluarisi. Nuannisaarisi juullikkunni. Ilaquttat tamaavimmik sinerissamiittullu kalaaleqatigut tamaasa pilluaqqullugillu inuulluaqquakka. Ilaquttagut Kalaallit Nunaanniittut tamannguassi juullimi ukiortaassamilu iserluarisi. Juullimi pilluaritsi. Juullimi pilluaritsi. Ilaquttagut kammalaatigut nalunngisagut aataga tamassi juullimi pilluaritsi. Suu, kalaallit tamaasa juullimi pilluaritsi. Yay. Nunatsinni Danmarkimilu ilaquttat, ikinngutit, nalunngisat tamaasa juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi.